Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyyina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wassalamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji dan syukur bagi Allah kepada Allah Subhanahu wa taala, sama-sama untuk kita panjatkan. Sedang penonton, para pendengar dan juga yang mengikuti kita secara dalam talian yang sedang stream live bersama dengan kita di page Facebook dan juga di media sosial yang sedang bersiaran langsung sekarang ni. Sama-sama kita bersyukur dan masih lagi berkekalan bersama dengan Jabatan Mufti Negeri Perlis, dan bersama-sama dengan saya hari ini saya tidak berkeseorangan dalam kita meneruskan agenda diskusi peradaban umat serumpun yang akan kita tampilkan khas pada tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang kita hormati sekalian pada hari ini. Bersama dengan saya insya-Allah Ustaz Amir Ikhwan bin Zaini daripada Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis akan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan semua dalam tempoh masa yang agak singkat pada pagi ini. InsyaAllah kita tampilkan bintang-bintang ilmuwan kita pada pagi ini. Yang pertamanya suka untuk saya kenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, iaitu bersama dengan kita Profesor Madya Dr. Ahmad Wifaq bin Mukhtar. Apa khabar Doktor? Masih bersama dengan kita? Alhamdulillah. Dikhabarkan Doktor sekarang ni berada di Tanah Suci ya. Alhamdulillah. Wala tansa fi du'aikum insya-Allah. Dan Dr. Ahmad Profesor Madya Dr. Ahmad Wifaq ni adalah merupakan Profesor Madya di Universiti Sains Islam Malaysia di bawah Faculty of Syariah and Law sekarang ni, dan beliau tidak asing lagi bagi kita, terutamanya rakyat negeri Perlis, sebagai ahli jawatankuasa fatwa negeri Perlis, dan juga di Malaysia secara amnya turut mengenali doktor pada panel kita pada hari ini. Dan beliau bergraduan daripada universiti di peringkat ijazah pertama, iaitu daripada Universiti Ibn Tufail Kenitra daripada Maghribi, Morocco pada tahun 2001. Kemudian 2003 beliau melanjutkan lagi perjalanan dalam pencarian ilmu di peringkat ijazah sarjana dalam bidang fatwa dan maqasid Universiti Maula Ismail juga di negara Morocco Maghribi. Kemudian dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dipermudahkan jalan bagi beliau untuk menuntut ilmu. Pada 2010 beliau dianugerahkan PhD dalam bidang maqasid syariah di Universiti Maula Ismail juga di Morocco lah Maghribi. Alhamdulillah, keluaran daripada Maghribul Arab bertandang bersama kita pada hari ini. Dan juga turut kita undang dan kita alu-alukan pada hari ini, iaitu panel yang kedua bersama dengan kita semua, iaitu Prof. Dr. Alyasa Abu Bakar. Apa khabar Prof? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah bikhair di seberang sana bersama dengan kita pada pagi ini. Cukup kuah kita di Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita di diziarahi oleh rakan serumpun kita di negara Indonesia sana, dan juga Prof. Dr. Alyasa ni tidak asing lagi juga bagi kita. Beliau sekarang ni menjawat jawatan sebagai profesor di Universitas Islam Negeri Araniri, Bandar Aceh, selaku ketua PW Muhammadiyah Bandar Aceh untuk sekarang ni. Betul Prof? Kalau salah betulkan saya. Dan beliau juga bergraduasi daripada Universiti Al-Azhar di Qahirah, di Kairo, dalam Fakulti Syariah. Kemudian menyambung di peringkat ijazah master beliau di Institut Agama Islam Negeri Sunan Kalijaga di Yogyakarta. Kemudian dianugerahkan Doktor Falsafah dalam bidang fiqh di Institut Agama Islam Negeri Sunan Kalijaga juga di Yogyakarta. Alhamdulillah, jago-jago ilmuwan bersama dengan kita pagi ini bukannya calang-calang lah untuk membahaskan tajuk yang kita gariskan pada pagi ini untuk difahamkan kepada audiens semua, iaitu berkenaan dengan keseimbangan al-maqasid asy-syariah
dalam membina keharmonian sosial masyarakat. InsyaAllah, tanpa membuang masa, saya yakin tuan-tuan dan puan-puan pun dah tak sabar lagi nak mendalami ataupun nak menekuni apakah yang bakal dikongsikan oleh jago-jago ilmuwan kita pada pagi ini. Jadi untuk yang sesi yang pertama ni, insyaAllah kita akan jemput kepada, pertamanya saya suka untuk jemput Prof. Madya Dr. Ahmad Wifaq untuk kita kongsikan dulu doktor, ataupun panaskan enjin sedikit dahulu, seperti kata orang kita lah kan. Boleh kat doktor terangkan kepada kita ni apakah definisi serba sedikit lah berkenaan dengan al-maqasid asy-syariah itu sendiri. Serta kalau kita dibentangkan banyak-banyak dengan ilmu-ilmu syariah ni, fiqh, usul fiqhnya, apakah perbezaan jurang untuk kita faham al-maqasid berbanding dengan cabang-cabang ilmu syariah yang lain. Dipersilakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah wa liwajhika khalisah ولا تجعل فيها لأحد شيئا أما بعد. وخير ما أحييكم به تحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pertamanya terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Amir Ikhwan selaku moderator kita pada pagi ini, dan juga sahabat kita dan tamu kita Profesor Al-Yasa Abu Bakar daripada Indonesia, dan juga yang terima kasih kepada para penganjur dan juga para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga terima kasih di atas anjuran program kita pada pagi ini untuk kita sama-sama berbincang mengenai ilmu maqasid syariah. Jadi kita kembali kepada soalan yang dinyatakan tadi berkenaan dengan definisi maqasid syariah. Ramai di kalangan pengkaji maqasid pada hari ini mengatakan bahawa definisi maqasid ini tidak disebut secara jelas oleh ulama-ulama yang terdahulu. Namun pada hakikatnya kalau kita cari dan kita bedah kitab yang lama, kita akan dapati sebenarnya mereka telah memberikan definisi yang jelas mengenai maqasid syariah ini. Dan kalau kita kembali kepada tarikh yang lebih awal lagi, iaitu sejak permulaan penulisan ilmu fiqh, ilmu usul fiqh itu sendiri telah diletakkan maqasid syariah itu sebagai satu ilmu yang jelas dan mempunyai definisinya, dan juga perbahasannya telah dibincangkan sejak awal lagi. Kalau kita lihat Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu, ketika mana beliau menulis kitab Ar-Risalah, dan juga seperti yang kita maklum, Imam Asy-Syafi'i telah menulis kitab Risalah ni sebanyak 2 kali, Risalah Al-Qadimah dan juga Risalah Al-Jadidah. Jadi kalau kita melihat apa yang dinukilkan oleh Imam Haramain Al-Juwaini menyatakan bahawa Imam Syafi'i telah menyebut satu istilah yang boleh kita katakan ia adalah definisi kepada maqasid syariah, iaitu kata Imam Syafi'i, kulliyatus syara' wa masalihuha al-'ammah. Kulliyatus syara' wa masalihuha al-'ammah. Yani maqasid syariah itu adalah perkara yang kulli, iaitu yang berasaskan, perkara yang diasaskan kepada dalil-dalil yang kulli. Manakala kita kaji syariah, kita baca syariah, Al-Quran, As-Sunnah, maka kita dapati di sana ada perkara yang kulli, yang kita dapati dalam setiap bab, dalam setiap perkara, dalam setiap kaedahnya ada perkara yang kulli. Maka inilah yang dinamakan sebagai maqasid. Dia bukan perkara yang juz'i, yang mana umur-umur ataupun perkara-perkara yang khas, tetapi ia adalah kulli, dan juga ia adalah maqasid al-'ammah. Dan juga kalau kita kembali kepada definisi
ulama-ulama zaman kini mereka juga tidak jauh dengan takrifan ataupun definisi tersebut. Boleh saya ambil sebab kerana ramai di kalangan para ulama pada hari ini yang memberikan definisi yang baru. Mereka menyatakan contohnya Profesor Zaid Abu Sya'ra daripada Morocco, dia telah memberikan definisi maqasid dengan katanya maqasidus syariah hiya al-masalih al-mu'tabarah ladaiha al-mar'iyatu fi ahkamiha. Maqasid syariah ia adalah maslahah yang mu'tabarah, maslahah yang diiktibar oleh syarak itu sendiri. Ladaiha, lada syari'. Apabila syarak telah mengiktibarkan satu maslahah tersebut dan ia diraikan, al-mar'iyatu fi ahkamiha, yang diraikan di dalam hukum hakamnya, maka ia dinamakan sebagai maqasid syariah. Sebagaimana yang kita tahu juga, ulama telah membahagikan masalih itu kepada al-masalih al-mu'tabarah, dan ada masalih al-mursalah, dan juga ada masalih al-mulghah. Jadi maqasid syariah itu berada di masalih al-mu'tabarah lada asy-syar'i. Cumanya kalau kita gabungkan di antara definisi ini dengan definisi Imam Syafi'i tadi, maka kita dapati mestilah masalih tersebut adalah kulliyat. Sebab itu juga para ulama membahagikan maqasid itu banyak lagi dengan pembahagian-pembahagian yang lain. Antaranya maqasid al-qat'iyyah, maqasid al-zanniyah, dan maqasid al-wahmiyah. Disebabkan mungkin ada ketikanya orang merasakan itu adalah maslahah, tapi ia bukan maslahah, maka ia adalah wahmi, yang maknanya maslahah yang tidak diiktibar oleh syarak. Dan ada kalanya maslahah itu ia adalah bersifat zanni, tidak menjadi qat'i, maka ini juga tidak mencapai kepada tahap maqasid yang sepatutnya. Maqasid yang diiktibar itu hendaklah sifat dia kulli, dan juga ia adalah bersifat qat'i. Sebab itu juga Imam Asy-Syatibi ketika membahaskan di dalam kitabnya Al-Muwafaqat, dia menjadikan antara asas yang perlu ada ialah sifatnya qat'iyyah. Inna usulal fiqhi fi syar'i atau fi syari'ati qat'iyyatun la dhanniyah. Dia letakkan asas mesti sifatnya qat'i. Kerana apabila kita nak menjadikan usul fiqh itu sebagai rujukan ataupun maqasid syariah itu sebagai rujukan, mesti sifat dia qat'i. Kalau zanni, maka bagaimana kita nak membina satu hukum berdasarkan perkara yang zanni? Maka hendaklah sifat dia qat'i. Maka begitu juga kita mengatakan pada maqasid syariah, mesti sifat dia adalah sifat maqasid yang qat'iyyah, yang kulliyah. Baru dia boleh menjadi rujukan ataupun menjadi pegangan atau menjadi satu perkara yang menjadi sumber dalam hukum hakam ataupun menjadi dalil dan hujjah bagi yang menggunakannya. Maka oleh itu kalau kita lihat Imam Syafi'i tadi ketika mana dia menyatakan mengenai maqasid syariah ini, dia meletakkannya di bawah dalam rujukan kita mengeluarkan ijtihad dan fatwa adalah selepas Al-Quran dan Sunnah diletak kulliyatus syar' masalihuha al-ammah, yang seperti mana yang telah dinukilkan oleh Imam Haramain. Maka oleh itu tahap seperti itu, maknanya selepas Quran, Sunnah kita melihat pada kulliyat, maka hendaklah syarat dia maqasid itu adalah perkara yang kulli dan juga sifatnya adalah qat'i. Itu secara maknanya apa yang dibincangkan oleh para ulama berkenaan dengan definisinya. Panjang lagi dan banyak lagi lah. Hampir ulama-ulama kita yang menulis pada hari ini memberikan takrifan ataupun definisi yang tersendiri, semuanya berkitar kepada masalah. Namun kita nyatakan tadi, bukanlah ia satu maslahah yang boleh kita kata semua maslahah itu adalah maqasid, tapi kita letakkan antara dawabitnya adalah sifatnya yang kulli dan juga qat'i tersebut. Adapun berkenaan dengan soalan menyatakan apakah perbezaan di antara maqasid syariah dengan cabang-cabang ilmu yang lain, secara jelasnya bahawa maqasid syariah ini ia adalah kita tidak dapat pisahkan daripada ilmu usul fiqh itu sendiri. Walaupun ada di kalangan para ulama kita yang muasirin yang cuba untuk mengeluarkan maqasid syariah daripada usul fiqh, tapi kita mengatakan ilmu maqasid syariah ini dia berasal daripada
ilmu usul fiqh dan juga dari sudut istilahnya, qawaidnya dan manhajnya, semuanya diambil daripada usul fiqh. Kerana sesuatu ilmu tu kalau dia nak menjadi satu ilmu yang mustaqil, yang mana ada istiqlalnya yang tersendiri, syarat dia mesti ada qawaid dia sendiri dan ada manhajnya sendiri dan ada mustalahatnya yang tersendiri, baru dia jadi satu ilmu yang mustaqil. Oleh mana dia masih lagi berada di dalam ilmu usul fiqh, maka kita mengatakan ilmu maqasid syariah belum lagi terkeluar daripada ilmu usul fiqh. Maka oleh itu dapat kita bezakan maqasid syariah dengan ilmu-ilmu yang lain. Ia berbeza dengan fiqh. Contohnya, kerana fiqh itu kajiannya kepada hukum berkenaan dengan para mukallafin, hukum wajib contohnya, sunat, harus, makruh dan haram, itu berkenaan dengan hukum hakam kepada yang difardukan ataupun yang disyariatkan kepada para mukallafin, hukum itu sendiri. Tapi maqasid kita mengkaji apakah tujuan kepada hukum tersebut. Dan di sini juga kita boleh melihat contohnya Imam Syatibi, dia membahagikan maqasid itu sendiri kepada dua, iaitu qasdus syari' dan qasdul mukallaf. Di mana maqasid dari sudut maqasid ia adalah sebagai maqasid, hendaklah kita kena bezakan, kerana maqasid dari sudut bahasanya, maqasid saja ia adalah maksudnya kehendak. Kehendak ni boleh ada dua, kehendak manusia dan kehendak syarak. Maka kalau kita tidak dapat membezakan di antara kedua kehendak ini, maka akan berlaku percampuran ataupun akan berlaku kecelaruan di dalam kita membezakan di antara dua kehendak tersebut. Contohnya kalau kita nak membincangkan mengenai maqasid syariah, antara syarat yang diletakkan oleh Imam Syatibi, mestilah qasdul al-mukallaf itu, maksudnya kehendak manusia itu hendaklah bertepatan dengan qasdu asy-syari'. Itu syarat dia. Contohnya kalau kita dalam melaksanakan hukum hakam fiqh, contohnya dalam beribadah, dalam kita melakukan apa sahaja perbuatan yang kita buat, mestilah dia bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, maka barulah diterima amalan tersebut. Mana apa yang kita lakukan, fiqh yang kita buat ni, mesti kita menurut maqasid syariah. Itu hubungan di antara fiqh dengan maqasid. Dan kalau kita lihat perbezaan dengan ilmu-ilmu yang lain, contohnya dengan ilmu tafsir, ilmu tauhid, contohnya, ia berbeza dari sudut, kalau tafsir itu adalah mengkaji dari sudut apakah penjelasan ataupun bayan kepada ayat-ayat Al-Quran itu sendiri. Maka ia berbeza dengan maqasid syariah, kerana maqasid syariah itu adalah kita mengkaji dari sudut apakah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan maksudnya tafsiran, bukan maksudnya penjelasan, tetapi apakah yang dikehendaki oleh syarak. Sebab itu Imam Syatibi juga membahagikan maqasid syariah ini kepada 4. Dia ada qasdu, pertamanya ibtidai, dan ada qasdul ifhami, dan ada qasdul taklifi, dan qasdu al-imtithal at-ta'abbudi. Di mana Imam Syatibi menyatakan bahawa maqasid syarak itu atau kehendak syarak ini ada 4. Yang pertamanya dari sudut maslahah itu sendiri, mana Allah Ta'ala nak kita ni mencapai kepada kemaslahatan, kepada kebaikan untuk manusia. Dan yang keduanya untuk difahami, makna syariah yang diturunkan Allah Ta'ala kepada kita supaya kita dapat memahami apa yang disampaikan, iaitu yang diturunkan dalam bahasa Arab, dan kita dapat memahaminya. Dan yang ketiganya adalah taklifi, iaitu di mana Allah Ta'ala memberikan kepada kita syariah ni adalah dengan tujuan supaya kita dapat melaksanakan. Makna tidaklah satu bebanan yang menyusahkan kita ataupun kita tidak dapat untuk melakukannya. Dan terakhir sekali adalah al-qasdul imtithali, iaitu dengan tujuan supaya kita dapat melaksanakan. Imtithal, makna patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah maqasidu asy-syariah. Dan insya-Allah kita akan sambung lagi, insya-Allah dalam pusingan kedua nanti kita akan bicarakan lagi, kita berikan beberapa contoh-contoh yang lain. Jadi kembali kepada Ustaz Amir Ikhwan, tafadhal. Jazakumullah khairan kepada doktor, masya-Allah.
hangat kita dengan dengan definisi, macam mengembalikan balik doktor apa ni zaman-zaman kita duk belajar dulu. Alhamdulillah penerangan yang agak kata mampan lah daripada doktor apa ni sahibul fadilah doktor tadi berkenaan dengan definisi yang dikemukakan oleh ulama dan juga cara faham bagaimana kita nak ambil ilmu maqasid syariah itu sendiri. Dia saya simpulkan ianya salah satu daripada maslahah mu'tabarah. Dianya bukannya asing lagi lah di dalam cabang-cabang ilmu di dalam Islam. Jadi mungkin ada lagi lah audiens kita yang tertanya-tanya, kalaulah definisi itu ada, mesti kita nak tahu timeline dia, kerangka masa dia, kan? Perjalanan bagaimanakah ulama-ulama silam membawa kepada kita, mewariskan kepada kita ilmu usul ilmu maqasid syariah itu sendiri. Jadi saya tak maulah nak ulas panjang, saya serahkan benda ni kepada perkara ni untuk diulas oleh panel kedua kita, itu yang bahagia Prof Dr. Aliasa. Boleh Prof ceritakan kepada kita sedikit, gambarkan, bagi kepada kita tasawur Prof, bagaimana sejarah peradaban, seni penulisan yang dikedepankan oleh ulama-ulama silam ni, salafun salih, dan mungkin ada sedikit unsur-unsur dan juga permisalan praktikal daripada Nabi SAW ataupun para salafun salih berkaitan dengan al-maqasid syariah itu sendiri. Silakan Prof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula. Ar-Rahman 'alal arsy istawa. Shadaqallahul azim. Yang terhormat saudara moderator, ini Ustadz Amir yang hadir bersama kami di sini, bersama kita di sini. Kemudian para penganjur yang menyiapkan ya, menyediakan acara ini sehingga berjalan dengan baik. Ini dari Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Perlis dan pimpinan Pusat Muhammadiyah di Indonesia. Yang saya terhormati Saudara Ahmad Wifaq, alhamdulillah saya bisa melihat wajahnya dan bersyukur sekali ini masuk kelompok pertama yang bisa ke Tanah Haram ya sesudah pandemi ya. Jadi ini alhamdulillah bersyukur, mudah-mudahan kami yang lain juga nanti bisa mengikuti jejak ya, kembali berada di dekat Ka'bah, bisa tawaf ya, bisa menyelesaikan umrah sebelum musim haji yang datang. Ya alhamdulillah kepada para pengurusi yang sudah meminta saya ikut hadir ya, ikut berbincang, berdiskusi dalam kesempatan ini tentang masalih mursalah atau tentang maqasid syariah. Jadi sebuah topik yang sangat menarik untuk diperbincangkan. Tadi sudah dikemukakan beberapa definisi. Saya diminta menyampaikan bagaimana perkembangan pemahaman terhadap maqasid syariah dan juga bagaimana keadaan pada masa Nabi Muhammad SAW. Untuk ini saya akan gunakan sedikit beberapa ya, dari layar ini ada. Ini acara kita pada hari ini. Kemudian ini langsung saja saya sampaikan. Ini praktek maqasid pada masa Rasulullah SAW. Rasulullah dalam banyak kesempatan selalu mengingatkan sahabat bahwa ibadah atau amalan yang dikerjakan itu mesti ada tujuannya, bukan sekedar dikerjakan begitu saja. Jadi contoh yang saya mohon
Maaf. Ya, ini contoh yang paling jelas yang diberikan Rasulullah ini ketika perang Khandaq atau ketika perang Ahzab. Perang Ahzab ini barangkali semua kita tahu, orang-orang musyrikin dari Mekah bersama-sama dengan orang Yahudi dan bersama dengan orang Arab lain datang menyerang, ingin menghancurkan Nabi di Madinah. Jumlah mereka lebih kurang 10.000 tentara. Menghadapi orang yang sebanyak ini, Nabi Muhammad membuat parit pertahanan yang kita sebut dengan Khandaq. Ini di satu sisi kota Madinah. Sedangkan pada sisi yang lain ada Yahudi Bani Quraisyah. Jadi Yahudi Bani Quraisyah itu menghalangi orang-orang Quraisy Mekah dan sekutu-sekutunya untuk menyerang dari sisi tersebut karena ada Yahudi yang melindunginya. Tetapi Yahudi ini berkhianat. Mereka berkhianat sehingga pada akhir peperangan ikut bersama dengan kelompok musyrikin Mekah, tidak lagi bersama-sama dengan Nabi. Menghadapi musuh yang seperti ini, sesudah orang-orang Quraisy pulang, sesudah mereka lari karena tidak berhasil mengepung kota Madinah selama sebulan, Nabi memerintahkan tentaranya yang hanya sekitar 3.000 orang, ini semua orang dewasa yang ada di kota Madinah pada waktu itu, untuk bergerak ke perkampungan Bani Quraisyah. Jadi Nabi memerintahkan supaya mereka secepatnya pergi dari Madinah ke perkampungan Bani Quraisyah dan mereka melakukan salat asar di sana. Ini permintaan Nabi. Jarak antara perkampungan Bani Quraisyah dengan Masjid Nabawi dalam beberapa buku yang saya baca itu ada yang menyatakan antara 5 batu sampai dengan 10 batu. Jadi memakan waktu perjalanan antara 1 sampai 2 atau 2 jam atau lebih sedikit dari itu. Nah, sahabat ketika mendengar perintah ini pergi ke perkampungan Bani Quraisyah, tetapi mereka memahami perintah ini dengan 2 cara. Satu kelompok memahaminya mesti salat di perkampungan Bani Quraisyah walaupun mereka sampai ke sana sesudah waktu asar lewat. Saya mohon maaf sebentar. Maaf, ini ada gangguan sedikit. Saya lanjutkan. Jadi para sahabat memahami perintah Rasulullah tadi dengan 2 cara. Satu, memahami mereka mesti salat di perkampungan Bani Quraisyah walaupun waktu asar sudah lewat. Jadi umpamanya pada waktu maghrib atau pada waktu isya. Sedangkan sebagian lagi mereka pergi ke sana dan kalau waktu asarnya belum akan habis, mereka mengerjakan salat di tengah jalan sebelum sampai ke Bani Quraisyah. Mereka ini terjadi perbedaan pendapat karena sebagian memahami tujuan Nabi memerintahkan mereka salat di Bani Quraisyah adalah cepat-cepat pergi ke sana. Bukan betul-betul salat asar di perkampungan Bani Quraisyah. Karena itu, ketika waktu akan habis, ketika mereka tidak sempat sampai ke Bani Quraisyah pada waktu asar, mereka akan salat di tengah jalan. Sebagian lagi memahami Nabi betul-betul menyuruh mereka salat di Bani
Quraizah walaupun sudah lewat waktu maghrib. Ketika hal ini disampaikan kepada Nabi, Nabi diam sehingga difahami bahwa perintah Nabi ini bisa difahami dengan dua cara tersebut. Bisa difahami dengan makna harfiah, ya, bisa difahami dengan makna harfiah, dan bisa difahami dengan tujuan atau maksud dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini contoh yang sangat sering dikemukakan di dalam banyak buku. Dan contoh seperti ini banyak. Karena waktu yang terbatas, ya, jadi saya ingin pindah sahabat-sahabat sesudah Rasulullah wafat, ketika berdiskusi, ketika ingin menyelesaikan persoalan-persoalan baru, sering sekali bertanya apa tujuan, apa yang ingin dicapai, kenapa kita harus lakukan seperti ini. Itu hampir selalu mereka lakukan. Banyak sekali contoh-contoh yang bisa kita kemukakan untuk hal tersebut. Kemudian maqasid, ya, atau tujuan ini di masa sesudah sahabat itu menjadi sedikit berkurang karena mereka tidak mengetahui asbabun nuzul, tidak mengetahui asbabul wurud, dan juga kadang-kadang tidak mengetahui adat di Madinah, maka mereka tidak bisa menggunakan maqasid seperti para sahabat menggunakannya. Ini kemudian, ya, jadi ini beralih ke berikutnya pada masa Imam Syafi'i dan sebagainya. Tadi sudah disebutkan beliau kembali, imam-imam mazhab kembali menggunakan tujuan atau apa kira-kira yang dimaksud oleh Rasulullah, atau dari sebuah ketentuan hukum, atau dari sebuah peraturan yang ada dalam Al-Quran atau di dalam hadis. Secara ilmiah, secara teoritis, secara nazariyah, kajian tentang maqasid boleh dikatakan dimulai oleh Imam Juwaini. Jadi Imam Haramain Al-Juwaini itu mulai memperkenalkan bahwa ketika membaca perintah-perintah, ketika memahami ayat-ayat, maka perlu diperhatikan apa tujuan dari pensyariatan hukum tersebut. Pendapat Al-Juwaini itu disempurnakan oleh muridnya Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali menyempurnakan maqasid ini dan membaginya menjadi 3 tingkatan. Ada daruriyat, ada hajiat, ada tahsiniyat. Dan kemudian ini dibagi lagi kepada 5 aspek, yaitu ada hifzun nafs atau hifzuddin, hifzun nafs, hifzul aql, hifzun nasal, dan hifzul mal. Jadi untuk memelihara agama, memelihara jiwa, memelihara akal, memelihara keturunan, memelihara harta. Jadi ada 5 aspek yang perlu dilindungi dan menjadi perhatian. Ini oleh Imam Al-Ghazali. Apa yang dilakukan oleh Imam Al-Ghazali ditambah lagi pada masa berikutnya, ya, ini oleh umpamanya itu Izzuddin Abdus Salam. Imam Izzuddin Abdus Salam, dia memberikan banyak contoh tentang maksud-maksud, tentang manfaat-manfaat yang ada di dalam ayat-ayat, yang ada di dalam hadis-hadis, yang ada di dalam hukum-hukum. Dia memberikan banyak contoh, sehingga kalau sebelumnya maqasid itu hanya dijelaskan pada usul fikih, belum mempunyai banyak contoh di dalam fikih, sejak masa Izzuddin Abdus Salam itu menjadi sangat banyak dan sangat mudah. Jadi Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam itu memberikan contoh-contoh tentang hikmah-hikmah, tentang manfaat-manfaat yang dianggap sebagai maqasid dari ilmu syariah, dari hukum-hukum syariah tersebut. Sesudah
Izzuddin Abdul Salam, ini ada Imam Al-Qarafi. Jadi Imam Al-Qarafi menjelaskan ada maqasid dari Rasulullah. Jadi kalau sebelumnya hanya bertumpu pada Al-Quran, Imam Qarafi menambahkan hadis-hadis Nabi pun ada mengandung maqasid, sehingga beliau difahami membedakan antara hadis-hadis yang tasyri'iyah dengan hadis-hadis yang ghair tasyri'iyah. Sesudah ini ada lagi Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Ibnu Qayyim Al-Jauzi, murid Ibnu Taimiyah, itu menjelaskan semua aturan syariat itu mesti mengandung maslahat. Tidak ada aturan syariat yang tidak mengandung maslahat. Kalau ada sesuatu yang tidak mengandung maslahat ditemukan dalam hukum fikih, maka jelas itu bukan berasal dari syariat. Itu sesuatu yang dimasukkan ke dalam fikih, tetapi itu tidak punya hubungan dengan syariat. Karena syariat itu semuanya keadilan, semuanya kemaslahatan, semuanya kemanfaatan. Nah, ini perubahan yang diajukan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Kenapa hal ini diajukan Ibnu Qayyim? Karena pada zamannya itu tersebar luas apa yang disebut sebagai hilah. Jadi orang membuat peraturan untuk menyatakan yang salah itu seolah-olah betul. Jadi secara formal dari segi bentuk itu sudah sah, tapi sebetulnya itu tidak betul. Jadi kalau umpamanya ada sebuah perbuatan itu riba, tapi tidak diberi nama riba, sehingga seolah-olah itu bukan riba. Jadi kata Ibnu Qayyim, itu maksud dia bukan menghindari riba secara sungguh-sungguh, tetapi dia berpura-pura tidak melakukan riba, sedangkan sebetulnya yang dia maksud adalah riba. Jadi dengan cara seperti ini, kata beliau, itu salah, karena syariat tidak bermaksud menghalalkan yang haram secara formal atau sebaliknya. Syariat itu ingin mendatangkan kemaslahatan, ingin memberikan kebaikan, ingin memberikan keadilan kepada semua. Jadi ini sampai Ibnu Qayyim. Sesudah Ibnu Qayyim ini sampai kepada Asy-Syatibi. Ya, tapi ini karena waktunya sudah 15 menit, ya mungkin Asy-Syatibi akan saya lanjutkan pada sesi yang berikutnya nanti. Ya, saya kembalikan kepada moderator. Insya Allah nanti kita akan lanjutkan. Terima kasih sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juzitum khair kepada yang berbahagia Prof. Masya Allah. Kerangka masa yang saya kira cukup orang kata memahamkan kita semua. Jelas Prof. Alhamdulillah, daripada saya kira tadi sementara Prof duduk terangkan pada kita, saya sempat jugalah catat sikit-sikit kan, macam dalam dewan kuliah pula Prof. Yang mana jasa besar yang ditonjolkan oleh Abul Ma'ali Al-Juwaini, Imam Al-Haramain, yang telah tadwinkan ataupun merekodkan secara rasmi ilmu al-maqasid ini dan diturunkan kepada anak murid beliau. Al-Ghazali disebutkan, Izzuddin Abdul Salam Sultanul Ulama, Imam Al-Qarafi, kemudian Ibnu Qayyim Al-Jauzi, kemudian diteruskan Imam Syatibi, dan banyak lagi barisan-barisan jaguh ilmuwan kita yang Prof nak sebut tadi, tapi oleh kerana masa yang singkat diringkaskan ulama-ulama besar saja. Itu perjalanan pewarisan satu khazanah ilmu nak sampai kepada kita. Tiba-tiba ada pula yang claim pada hari ini ilmu maqasid ni tidak mengikut arus lah, ilmu maqasid ni tidak boleh diamalkan, dan macam-macam lagi dakwaan-dakwaan yang sumbang di luar sana. Padahal ulama telah lama membincangkan dan ulama telah memahatkan dia dalam satu ilmu yang dianggap sebagai rasmi di dalam Islam. Alhamdulillah. Jadi mungkin kita boleh ambil nafas dulu Prof dan juga Doktor untuk kita teruskan kepada pusingan yang seterusnya. InsyaAllah selepas daripada mungkin 30 saat atau 9 minit daripada ni, insyaAllah kita sambung dalam pusingan yang seterusnya.
Baik, Dr. Ahmad Wifaq, alhamdulillah umrah makbulah insya-Allah. Dan jangan lupa untuk doakan kami semua, semoga bersama dengan Doktor. Nahnu lahiqun insya-Allah. Baik, Doktor, mungkin kita boleh nampak dah definisi tadi, dan perjalanan kerangka masa al-maqasid ni pun telah sampai, kalau dikira sanad ke apa keporisan tu sampai kepada kita seperti mana yang terangkan oleh pembahagia Prof sebentar saja tadi. Mungkin Ustaz boleh misalkan contoh kepada kita bagaimana aplikasi yang lebih nampak lah. Mungkin Ustaz boleh bawa contoh yang diamalkan oleh takbiran negara kita ke, ataupun yang kita duduk lalu semasa atau kita tak sedar ni, Prof boleh misalkan kepada kita insya-Allah. Mudah-mudahan komen Prof ni boleh memahamkan kita lagi. Dipersilakan, Doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Moderator Ustaz Amir Ikhwan atas pusingan yang diberikan kali kedua untuk kita membincang lagi mengenai maqasid syariah, dan juga menarik apa yang telah dinyatakan oleh Profesor Aliasa tadi sebentar tadi mengenai perjalanan ilmu maqasid daripada zaman Nabi SAW, para sahabat dan juga para a'immah kita. Jadi mari sama-sama kita melihat pula kepada bagaimana maqasid syariah ini boleh diaplikasikan, boleh diamalkan di dalam kehidupan kita. Sudah pastinya ia begitu. Kerana maqasid syariah ini adalah merupakan tunjang ataupun objektif ataupun yang merupakan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala apa yang patut kita lakukan. Jadi kalau kita kembali kepada pembahagian maqasid yang disebutkan oleh para ulama tadi, adanya daruriyat, adanya hajiyat dan juga adanya tahsiniyat. Dan juga ini adalah merupakan dipanggil peringkat masalih. Mana ada peringkat daruri, peringkat haji dan peringkat tahsini. Daruri yang merupakan peringkat yang pertama yang tertinggi di mana mesti dan wajib untuk kita meraihkannya. Peringkat daruri tersebut iaitu dengan kita menjaga agama kita yang pertamanya, menjaga diri kita an-nafs, menjaga juga nasal keturunan dan juga menjaga akal dan juga menjaga al-mal iaitu harta. Jadi kita lihat contoh aplikasi kepada penjagaan agama di mana para ulama membahagikan penjagaan agama ni kepada dua, min janibil wujud dan juga min janibi al-adam. Bagaimana kita nak menjaga agama, dia suruh kita menguatkannya, mengekalkannya, mempertahankannya, maka itu dari sudut penjagaan janib al-wujud untuk kita mewujudkan dan memperkuatkan agama tersebut. Dan juga dari sudut min janibil adam, iaitu kita sudut menjaganya daripada dimusnahkan ataupun diselewengkan ataupun disesatkan dan sebagainya, ataupun Islam itu contohnya maksudnya dicuba dimusnahkan dengan apa-apa sahaja cara, maka perlu kita menjaganya dengan contohnya jihad dan sebagainya. Maka di situ kita dapat melihat bahawa menjaga agama ini banyak cara. Jadi dalam kehidupan kita, yang pertama yang perlu kita buat adalah menjaga agama kita. Dan itulah tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maqasid daripada penciptaan kita, tujuan kita diciptakan adalah untuk beribadah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka yang ini sepanjang kehidupan kita, kita mesti kena menjaga maqasid at-tahabbudi, maknanya untuk kita mengabdikan diri kita dalam segala apa kita nak buat, hendaklah kita menjaga agama yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita. Dan di antara contoh-contoh yang boleh kita berikan dalam penjagaan agama adalah mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala perintah kita supaya mendirikan salat, maka ia adalah maqasid syariah yang besar. Rukun Islam itu sendiri, maknanya dengan syahadatain, dengan iqamatus salah, dengan zakatnya, dengan siyamnya dan haji, ini adalah antara maqasid yang besar dalam Islam. So wajib bagi kita menjaganya. Sebab itu namanya rukun. Rukun ni maksudnya adalah tiang-tiang yang mesti kita kena jaga, dan ini adalah maqasid yang paling tinggi. Maqasid yang perlu dan wajib untuk kita jaga iaitu penjagaan min janibil wujud, menjaga agama itu dengan solatnya, dengan zakatnya, dengan puasanya, dengan hajinya, itu adalah sudah pasti mesti kita kena menjaganya. Dalam solat contohnya Allah Ta'ala merintahkan kita supaya mendirikan solat pada setiap hari 5 kali sekurang-kurangnya wajib. Maka itu adalah maqasid kita kena jaga.
Setiap waktu, tiba waktu, hendaklah kita mendirikan salat. Tak boleh kita mengabaikan. Bila kita mengabaikan, kita telah mengabaikan maqasid yang besar dalam Islam. Bahkan mendapat beberapa ancaman dalam hadis Nabi SAW dan juga Al-Quran menyatakan bagi orang yang tidak menjaga salatnya. Itu dalam Al-Quran, menjaga hafizu 'ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Penjagaan salat ini, muhafazah 'ala salah, adalah di antara maqasid yang besar. Sama juga dengan zakat. Selalu Allah Ta'ala sebut, wa aqimus salah wa atuz zakah. Digandingkan di antara salat dan zakat ni adalah kerana zakat itu membantu orang yang miskin, bantu orang yang fakir, membantu orang yang memerlukan. Maka di antara maqasid besar dalam Islam adalah menunaikan zakat yang merupakan dalam rukun Islam. Maka ini tidak boleh diabaikan. Dan juga setahun sekali kita perlu mendirikan ataupun melakukan puasa Ramadan. Itu juga di antara maqasid. Dan juga menunaikan haji sekurang-kurangnya seumur hidup sekali. Itu juga di antara maqasid. Jadi perkara ini adalah perkara besar yang perlu menjadi satu objektif dalam kehidupan kita. Maknanya ini yang pertamanya. Dalam kehidupan kita seharian, contoh kita banyak kerja, banyak benda kita nak buat. Hendaklah kita mengutamakan agama kita ni. Seperti kata Sayyidina Umar dalam diriwayatkan oleh Imam Malik dalam Muwatta mengenai bagaimana perlunya seorang itu menjaga salat. Dia kata, inna ahamma amrikum indi as-salah faman hafizaha wa hafaza 'alayha faqad hafiza dinah wa man dayya'aha fahuwa lisiwaha adya'. Siapa yang menjaga perkara yang paling penting di sisi aku. Ini Umar mengatakan kepada gubernur-gubernur dia. Dia kata perkara yang paling penting di sisi aku, perkara yang paling penting adalah as-salah. Siapa yang menjaganya, maka dia menjaga agamanya. Dan siapa yang mensia-siakannya, tidak menjaganya, maka dia telah mensia-siakan agama. Jadi begitu kita melihat bagaimana penjagaan agama dalam maqasid syariah itu adalah menjaga rukun kepada agama itu sendiri, iaitu menjaga rukun Islam. Dan kalau kita lihat pada rukun iman pula, itu juga di antara maqasid ad-din. Mana tahap hifzuddin, kita jaga 3 perkara yang disebutkan dalam hadis Jibril. Al-Islam, Al-Iman dan Ihsan. Dalam iman, tauhid ini juga dia masuk dalam maqasid yang besar. Maksudnya kita menjaga keimanan kita kepada Allah Ta'ala, keimanan kita kepada kitabnya, para malaikat, para nabi, pada hari akhirat dan qada'. Ini adalah maqasid. Maksud kena kita beriman pada ini adalah di bawah penjagaan agama. Sebab itu kita lihat bahawa maqasid syariah ni dia lebih luas skop dia. Dia punya makna semua bidang, mana bukan dalam bidang fiqh saja, bukan dalam bidang tauhid saja, bahkan semua kehidupan kita kembali kepada maqasid syariah min haitsu dalam penjagaan agama itu dia lebih luas. Jadi kita sebut menjaga agama dari sudut rukun Islam itu kita jaga, menjaga rukun iman ataupun tauhid, dan juga dari sudut akhlaknya al-ihsan juga termasuk dalam maqasid syariah. Kerana dalam hadis Jibril ni ketika mana Jibril alaihi salam selesai bertanya tu, Nabi SAW bertanya kepada para sahabat, adakah kamu kenal siapakah dia? Para sahabat tidak mengetahuinya. Maka setelah itu Nabi SAW menjelaskan, hadza Jibril ja'akum liyu'allimakum dinakum. Jadi lafaz dinakum, inilah agama kamu. Dinakum menunjukkan inilah agama yang dinyatakan oleh Jibril tersebut, datang bertanya mengenainya. Jadi di sini kita masuk bila dalam penjagaan maqasid hifzuddin, inilah yang kita maksudkan menjaga agama. Maknanya menjaga dari sudut imannya, Islamnya, ihsannya adalah perkara yang perlu kita jaga dalam penjagaan agama tersebut. Itu dari sudut janib al-wujud. Adapun janibul adam, kita menjaga agama daripada diruntuhkan ataupun dimusnahkan ataupun diserang oleh puak-puak yang bukan Islam ataupun musuh-musuh Islam ini, hendaklah kita berjuang mempertahankan agama kita dari sudut janib, supaya agama kita tidak dipermain-mainkan ataupun tidak diselewengkan ataupun tidak diserang oleh orang-orang yang tidak sepatutnya, sehingga agama tidak menjadi agama. Sebab itu kita disyariatkan dalam Islam supaya kita mempertahankan agama kita, agama Allah Ta'ala ni, dengan
harta dan diri kita. Kalau kita lihat, wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Menjaga agama itu lebih daripada maqasid dia, lebih daripada harta dan diri. Sebab itu ulama kata hifzuddin, yang peringkat daruri ini adalah lebih daripada an-nafs, daripada diri kita. Sebab itu kita sanggup berkorban walaupun nyawa kita, tapi kita sanggup mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan konsep ini, iaitu konsep menjaga agama daripada dihilangkan ataupun disesatkan ataupun maknanya diserang dan sebagainya. Itu tahap yang pertama, hifzuddin. Dan yang keduanya adalah hifzun nafs, menjaga diri kita, menjaga nyawa kita. Sekarang kita masih berada dalam keadaan pandemik COVID ni, antaranya hendaklah kita menjaga nyawa kita. Jangan bagi maksudnya masyarakat kita terdedah kepada, contohnya kepada COVID ni sehingga menyebabkan kematian dan sebagainya. Maka itu adalah salah satu penjagaan dalam penjagaan dipanggil an-nafs, hifzu an-nafs, menjaga diri kita, nyawa kita, termasuklah semua yang berkaitan dengan kesihatan kita. Jadi kesihatan, contohnya Kementerian Kesihatan mengambil macam-macam langkah untuk menjaga agama ni. Maka ini kita kata adalah hifzu an-nafs. Ini termasuk mana semua benda yang berkenaan penjagaan nyawa kita, keselamatan nyawa kita, keselamatan badan kita, semua tu boleh masuk. Maksudnya kita maqasid ni masuk dalam semua perkara lah. Dalam agama tadi kita dah cerita, dalam keselamatan nyawa kita, semua tu adalah maqasid untuk menjaganya, mana kita tidak boleh. Contohnya mencederakan diri kita ataupun menyebabkan diri kita terdedah kepada perkara-perkara yang boleh mengancam diri kita. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allah Taala larang kita daripada mencampakkan diri kita kepada kemusnahan. Maka itu juga termasuk dalam menjaga diri kita. Wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Jangan kamu bunuh diri kamu. Allah Taala bahasakan diri kamu ni, para ulama menafsirkan bahawa orang lain, diri kamu tu orang lain. Mana orang lain tu adalah diri kamu, maka kamu tidak dibenarkan untuk membunuh sesiapa pun. Sebab itu al-qatlu, siapa yang membunuh ni hukumannya sangat besar dalam Islam. Iaitu dibalas dengan al-qisas. Jadi qisas itu jugalah maqasid syariat. Dan juga kalau kita lihat dalam hukum membunuh ini adalah di antara dosa yang besar selepas syirik pada Allah Ta'ala. Dalam hadis Ibn Mas'ud yang menyatakan apakah dosa yang paling besar, maka Nabi SAW menyatakan antusyrika billahi au antaj'ala lillahi niddan syarikan. Mana kamu menjadikan Tuhan kamu adanya syarik, maka itu dosa besar, syirik dalam bab menjaga agama. Kemudian thumma ayyu qala an taqtula waladaka khasyata an ya'kula ma'ak. Kamu membunuh anak kamu kerana takut dia makan bersama kamu, ambil harta kamu atau mengurangkan harta kamu. Jadi nak cerita menjaga agama kemudian menjaga an-nafs ni adalah di antara perkara yang besar dalam Islam. Itu dalam surah Al-Furqan, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Jadi menjaga agama, menjaga diri, kemudian menjaga an-nasal wala yaznun. Ini juga di antara maqasid yang besar, iaitu tidak menyebabkan nasal keturunan manusia ni mana dipermainkan. Sama ada dengan pengharaman zina, dengan pengharaman liwat, juga digalakkan menjani bil wujud, dengan digalakkan supaya manusia ni berkahwin, meramaikan anak, itu juga termasuk dalam penjagaan keturunan. Jadi kita kata tadi, maqasid syariah ni memang dalam kehidupan kita, kalau nak cerita memang semua sekali kehidupan kita ada maqasid syariah yang perlu kita jaga. Sama ada dari sudut agamanya, menjaga diri kita, menjaga keturunan kita, anak-anak kita, keluarga kita dan generasi yang akan datang selepas kita pun kita bertanggungjawab untuk menjaganya, menyediakan kepada mereka keadaan yang baik, menjaga maknanya alam sekitar juga termasuk dalam menjaga nasal, keturunan yang akan datang yang akan duduk di atas muka bumi ini juga termasuk di antara apa yang perlu kita jaga. Dan setelah itu menjaga akal. Dengan itu diharamkan dalam Islam apa-apa yang mabuk dan apa contohnya dadah diharamkan, semua itu termasuk dalam penjagaan akal. Dan juga kita diminta supaya menuntut ilmu untuk memberikan akal kita akal yang baik dan elok. Dan juga akhir sekali adalah menjaga harta yang Allah Ta'ala berikan pada kita juga di antara perkara yang perlu kita jaga dengan sebaik-baiknya.
Jadi saya rasa mungkin itu dah terlebih waktu yang telah diberikan. Jadi mungkin itu banyak lagi lah kalau contoh-contoh kita nak lihat dalam kehidupan kita. Minta maaf di atas panjang sedikit penjelasannya. Dipersilakan kembali kepada moderator kita, Ustaz Amir. Barakallahu fikum. Wafikum barakallah, Masya Allah, tabarakallah. Penjelasannya sungguh mampan kepada kita, Doktor. Tak puas nak dengar tu. Tadi kan, daruriyat khamsah yang Doktor sebut tadi, maknanya hifzul din, hifzul aql, hifzul dan nasal, semualah yang disebut tadi tu, dan juga contoh-contoh yang sangat mesra dengan kehidupan seharian kita. Pun begitu, Doktor juga ada highlightkan kepada kita, dalam kita seronok untuk menjaga matlamat agama ataupun maksud agama, maqasid syariah ini, kena lihat daripada daripada kedua-dua janibain lah, jawanib kan, daripada janibul wujud dan juga janibul adam kan, daripada unsur untuk mewujudkan dia dan juga unsur yang nak meruntuhkan dia. Kita kena duduk di tengah-tengah, kena tengok belah ni, kena tengok belah ni, supaya keseimbangan itu tercapai. Alhamdulillah. Kita beralih sekejap kepada yang berbahagia, Prof. Mungkin kami juga nak dapatkan satu penjelasan daripada Prof lah. Agama ni kita dah sedia maklum, Prof, bersifatnya mudah, praktikal dan sesuai diamalkan kepada manusia yang mukallaf kepada agama itu sendiri. Dengan adanya cabang maqasid ni, bagaimana Prof boleh komen sedikit berkenaan dengan kesan ataupun implikasinya kepada agama kita? Sebagai contoh, ada dalam kalangan individu kita yang meletakkan maqasid ni sebagai satu punca yang tertinggi. Apa sahaja penghujahan, maqasid yang pertama. Kan? Ragma, mereka mengedepikan hadis, nas yang lebih utama lah kan. Dan bagaimana pula kesannya jika maqasid ni tidak digunakan secara total. Itu pun mungkin memberi satu impact yang agak, tak tahulah, saya serahkan kepada kita punya pakar yang bahagia, Prof, untuk komen sedikit dalam hal ni. Dipersilakan, Prof. Baik, terima kasih saudara moderator. Alhamdulillah, ini Ustadz Ahmad Wifaq sudah memberikan penjelasan umum yang baik sekali, dan ini memudahkan saya masuk ke hal-hal yang lebih kecil insyaAllah. Baik, saya akan menyampaikan presentasi ini. Ada lembaran yang akan saya masukkan. Ya, kelihatan layar yang saya tampilkan? Ya, mudah-mudahan terlihat layar itu. Tadi sudah saya sampaikan bahwa para imam madhab mulai dari Asy-Syafi'i tidak lagi menggunakan maqasid seperti sahabat, karena mereka tidak hidup bersama Rasulullah. Para ulama imam madhab menggunakan kaidah-kaidah usul fikih untuk mengistimbatkan hukum. Dan kaidah-kaidah ini pada umumnya adalah kaidah-kaidah kebahasaan, kaidah lugawiyah. Jadi apakah itu dilalah, apakah itu amkhas, wadih mubham, dan sebagainya. Itu berlangsung sejak dari masa Imam Madhab sampai dengan masa Imam Asy-Syatibi. Jadi Imam Al-Ghazali, walaupun dia sudah menyusun maqasid dengan banyak tingkatan dan banyak aspek, dia tetap menganggap maqasid ini adalah bagian dari istimbat yang lain, dari manhaj atau tarik yang lain. Jadi bukan sesuatu yang berdiri sendiri. Jadi masalih mursalah atau istislah itu mesti digunakan dengan kaidah-kaidah yang lain. Perubahan ini diajukan oleh Imam Asy-Syatibi, karena ini maka dia sangat kita kenal. Imam Asy-Syatibi mengajukan 3 perubahan besar dalam memahami dan menggunakan maqasid. Jadi yang pertama, beliau
menggunakan bahwa maqasid itu bukan bagian dari masalih mursalah. Ini yang saya pahami dari Asy-Syatibi. Jadi beliau inginkan maqasid ini betul-betul menjadi usul asy-syariah. Jadi dia tidak lagi sekedar pelengkap. Jadi dia merupakan sesuatu yang penting. Jadi hukum-hukum itu seluruhnya mesti dikembalikan ke maqasid. Jadi tidak ada ketentuan fikih yang merugikan agama. Tidak ada ketentuan fikih yang tidak melindungi nyawa. Itu semuanya mesti seperti itu. Jadi kalau ada ketentuan yang kita rasa tidak adil, maka kita harus berpikir. Kita harus mencari di mana letaknya sehingga Nas menyatakan seperti itu. Nah, ini yang dikemukakan oleh Asy-Syatibi. Kemudian sesudah itu Asy-Syatibi masih lagi mengemukakan bahwa ini saya kembali, ya maaf ini saya tidak bisa masuk dari ini, saya akan masuk yang kedua. Ya, yang kedua itu Asy-Syatibi meminta agar kita tidak melihat maqasid itu hanya sekedar hikmah di balik hukum. Jadi kalau umpamanya salat itu wajib, apa hikmahnya? Apa maqasidnya? Membunuh itu haram, apa hikmahnya? Apa maqasidnya? Beliau ingin mengubah ini. Jadi beliau ingin menyatakan bahwa maqasid itu adalah merupakan seperti tadi itu usul asy-syariah, itu merupakan qawaid dari ahkam. Itu dasar-dasarnya. Jadi kita tidak melihat maqasid sesudah hukum ditentukan, tapi kita melihat maqasid sebelum hukum ditentukan. Dengan maqasid ini kita menentukan hukum. Jadi umpamanya contohnya keadilan, ya kita ambil hubungan suami istri. Bagaimana yang kita anggap adil hubungan suami dengan istri? Bagaimana yang kita anggap adil? Suami mencari nafkah, lalu istri menerima nafkah. Ini bagaimana kita anggap ini hal yang adil? Jadi kita harus melihat ayat-ayat, melihat hadis-hadis, dan menggunakan istinbat yang akan kita peroleh dengan pertimbangan keadilan tadi. Jadi bukan kita tentukan hukum baru kita cari apa maslahatnya, tetapi kita melihat maqasid ini dengan baik, lalu dengan maqasid ini menentukan hukum. Apa yang dua yang dikemukakan oleh Syatibi ini itu sangat berbeda dengan jumhur ulama. Jadi karena jumhur itu melihat dalil khas, ya dilalah khas itu lebih kuat dari dilalah am. Jadi kalau ada ketentuan khas, ya jadi ada ketentuan pada sebuah ayat atau sebuah hadis tentang sebuah masalah, maka ulama cenderung mengambil hukum berdasarkan kaidah lughawiyahnya. Jadi kaidah lughawiyah yang digunakan untuk mengambil hukum dari dalil-dalil tertentu. Jadi dalil-dalil khusus tentang sesuatu masalah. Tapi saya membaca dari Asy-Syatibi, beliau menginginkan dalil am dan dalil khas itu dipahami bersama-sama. Dan ini yang belakangan dikembangkan sebagai tafsir maudhu'i. Dan ini belum banyak dipopulerkan. Kemudian yang terakhir, Asy-Syatibi menyatakan istiqra' tam atau tafsir maudhu'i itu sama kuatnya dengan hukum yang diperoleh melalui istinbat. Jadi melalui berpikir deduktif. Jadi bukan hanya berpikir deduktif untuk mengambil kesimpulan dari Al-Quran, tetapi berpikir induktif pun boleh melalui istiqra'. Dan menurut Asy-Syatibi, sebagaimana saya simpulkan, hukum yang diperoleh dengan istiqra' ini lebih kuat dari hukum yang diperoleh dengan istinbat. Ya, ini tiga hal yang diajukan oleh Asy-Syatibi. Tetapi sayang, Asy-Syatibi itu hidup pada tahun 790 Hijrah.
Jadi kalau Masehinya itu tahun 1388. Waktu itu beliau wafat. Jadi lebih kurang tahun 1400. Sesudah tahun 1400 itu umat Islam ada pada kemunduran. Buku Asy-Syatibi khususnya Al-Muwafaqat ini kelihatannya tidak dibaca. Itu baru dibaca kembali pada tahun 1900 atas antara lain anjuran dari Muhammad Abduh. Ya, jadi dari tahun 1400 sampai 1900 buku Asy-Syatibi tidak dibaca, lebih kurang 500 tahun. Dan sekarang kita baru membacanya sekitar 100 tahun. Dari tahun 1900 ke tahun 2000. Jadi murid-murid Muhammad Abduh, terutama Muhammad Tahir Asyur, dan saya yakin ini adalah guru dari Ustadz Mukhtar, ya. Jadi ini dari Maroko, itu banyak sekali berkaitan dengan maqasid ini. Jadi menurut bacaan saya, apa yang dikemukakan oleh Asy-Syatibi dengan 3 konsepnya tadi itu belum belum terfahami pada masa sekarang. Itu belum terfahami sampai dengan masa sekarang ini. Saya maaf ini saya tukar sedikit ini. Ya, ini kelihatan yang saya sampaikan di sini. Layar ini terbaca? Belum keluar, Prof. Oh, belum keluar ya. Baik, kalau gitu saya akan ambil lagi. Ya, ini terbaca? Oke, jelas. Ya, baik ya. Di sini ini ada Al-Quran hadis, ada ijma'. Ini ada kaidah-kaidah kebahasaan sebagai cara untuk mengambil hukum, dan di sini dapat fikih. Di luar kaidah kebahasaan itu manhaj turuk atau metode yang sah itu hanya qiyas. Ini jumhur ulama begitu pendapatnya. Adapun istislah, saddul dzara'i, uruf dan yang lain-lain itu sebagai bagian dari dilalah maqasidiyah, itu dalam pendapat jumhur ulama ini adalah istimbat atau istiqra yang di bawah kaidah kebahasaan atau di bawah qiyas. Dia tidak berdiri sendiri. Ini yang ingin diubah oleh Asy-Syatibi. Asy-Syatibi ingin menjadikan istislah ini sebagai sebuah metode yang berdiri sendiri. Jadi kita bisa dari Al-Quran, dari ijma', kaidah kebahasaan sekedarnya, ya, sekedarnya tambah dengan istislah. Nah, jadi istislah ini bersama-sama dengan kaidah kebahasaan melalui tafsir maudhu'i itu menjadi metode baru. Dan saya mohon maaf kalau saya katakan anjuran dari Asy-Syatibi ini belum dikerjakan secara baik pada masa sekarang ini. Jadi ini yang terjadi. Kemudian hal lain ya, apakah ya saya masih punya waktu sedikit kira-kira? Ya. Ada 2 menit, Prof. Silakan. Ya, 2 menit ya. Jadi baik. Jadi saya ingin tambahkan lagi, saya mohon maaf ya. Saya ingin sharing satu layar lagi. Maaf, jadi tidak terlihat di sini ya. Jadi ya layar yang saya belum saya ubah itu terubah ke sana. Ini Asy-Syatibi dan begitu juga para ulama pada masa sekarang itu sudah menjelaskan ada daruriyat, ada hajiyat, ada tahsiniyat. Tetapi bagaimana hubungan antara daruriyat dengan hajiyat dan tahsiniyat ini belum terjelaskan secara baik. Ya, saya merasa seperti itu. Ada hifdzun nafs, ada hifdzuddin dan seterusnya. Itu bagaimana sebetulnya? Itu yang pertama, itu belum terjelaskan ya. Jadi ada buku Jasir Audah, tapi dia juga belum menempuh itu. Kemudian yang kedua, maqasid selama ini itu lebih banyak pada hifz, pada memelihara, pada ismah, tapi tidak pada tanmiyah. Jadi sebagai contoh umpamanya pendidikan. Apakah pada pendidikan university dalam keadaan normal itu ada daruriyat? Jadi kita umpamanya Malaysia, Indonesia sekarang ini dalam keadaan aman. Apakah pendidikan kita itu masuk ke dalam daruriyat atau itu bukan daruriyat? Itu hal yang tahsiniyat saja atau hanya hajiyat saja. Kalau dalam pendidikan ini ada daruriyat,
itu sampai tingkatan mana? Tingkatan ibtidai, tingkatan sanawi, tingkatan university, atau sampai dengan gelar PhD, atau lebih dari itu. Jadi tidak ada batas. Jadi pendidikan itu sampai ke akhir hayat, itu semuanya daruriyat. Lalu hajiatnya itu bukan pada pendidikannya, tetapi pada kemudahannya, pada fasilitasnya, pada ikon, pada buku-buku, pada ya talian seperti ini, ada link belajar. Apakah itu yang hajiatnya dengan tahsiniatnya? Nah, ini bagaimana? Nah, itu belum kita rumuskan dengan baik. Nah, jadi karena itu menggunakan maqasid sebagai manhaj, sebagai metode seperti diharapkan oleh Asy-Syatibi dan beberapa ulama lain sesudah mereka, ini masih meminta kita bekerja keras, masih meminta kita menyusun sehingga apa yang kita sebut maqasid sebagai metode betul-betul menjadi praktis di tengah masyarakat kita. Jadi bukan sekedar mencari hikmah di balik hukum, tetapi betul-betul bisa kita gunakan menentukan hukum yang adil, menentukan hukum yang mengandung maslahat, bisa menghentikan kezaliman. Nah, jadi ini masih hal yang perlu kita lakukan. Ya, karena waktu, ya saya mohon maaf, saya padakan sampai di sini. Insya Allah nanti mungkin kalau masih ada waktu bisa kita sambung dengan beberapa hal lain lagi. Saya kembalikan kepada moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallahu fikum. Samahah Profesor. Alhamdulillah, yang bahagia Prof dah bawa kita ke lipatan sejarah tadi. 790 awal 800 kan tahun. Bagaimana yang bahagia Prof sendiri memperlihatkan kepada kita sangat teliti Al-Imam Syatibi membawa kita kira kesimpulan nak diterjemahkan ilmu maqasid itu sendiri kan. Kalau kita boleh simpulkan ini adalah satu ketelitian ataupun halus kajian yang ditunjukkan oleh Imam Syatibi, iaitu beliau masih lagi menyokong tariqah istiqraiyah itu berbanding dengan istinbatiyah, kan. Kemudian dijelaskan oleh ulama-ulama yang terkemudian seperti yang disebutkan oleh Prof tadi, Tahir bin Ashur dan juga Muhammad Abduh dan sebagainya. Alhamdulillah sampai kepada kita ni dah terhidang Prof kan. Yang dulu tu punyalah susah nak bukan susah, maksudnya telitinya mereka nak sampaikan ilmu itu pada kita. Jadi saya nak bawa perbincangan kita pada hari ini, insya-Allah kita masuk terus ke pusingan yang ketiga, Doktor, boleh ya? Nak segarkan sikit kita punya mood kita pada hari ini. Alhamdulillah Doktor pun waktu pagi, waktu fajar sekarang ni, dan kita sekarang ni pun dah nak hampir ke tengah hari di Malaysia dan juga saya yakin di seberang ataupun di Indonesia pun sama. Jadi kita nak bawa perbincangan maqasid kita ni, keseimbangan al-maqasid syariah ni dalam waqi'iyah, apa yang berlaku di sekitar kita semasa ni. Mungkin mohon pandangan atau komen sikit daripada yang berusaha Dr. Wifaq, melihat kepada trend semasa sekarang ni. Bahkan boleh dikatakanlah masalah ni mungkinlah kita boleh kategori tidak pernah selesai dan tidak menemui titik pengakhiran lah. Itu pertembungan di antara cara faham sesama umat Islam tu sendiri. Ataupun lebih simply kita kata antara fahaman salaf dan juga khalaf kan. Bagaimana Prof meneliti perkembangan perkara ni dan apakah peranan maqasid syariah dalam mengimbangi, kalau kata nak selesai tak selesai dah dalam masa yang ringkas kan, dalam mengimbangi permasalahan yang berlaku seputar permasalahan yang telah dilontarkan tadi. Silakan Doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil, Ustaz Moderator, Ustaz Amir, ikhwan, di atas kesudian membenarkan untuk kita sambung lagi dalam pusingan yang ketiga untuk kita memperbahaskan juga maqasid yang mana untuk kita mendamaikan di antara golongan-golongan yang ada ataupun pahaman-pahaman yang ada di kalangan umat Islam ini. Jadi apakah peranan maqasid itu sendiri? Jadi kalau kita lihat di sini dalam kita menghayati maqasid syariah, hendaklah dengan kita menghayati Al-Quran itu sendiri. Dalam Al-Quran itu terkandungnya maqasid. Jadi segala apa yang berlaku pada kita, hendaklah kita kembali kepada Allah Ta'ala, kepada Rasul dan juga kepada ulil amri. Seperti mana yang kita jelas, maka itu juga di antara maqasid syariah. Maka kita kembali kepada agama kita yang asal. Jadi kalau kita lihat apabila berlakunya pertembungan
dalam apa-apa masalah, contoh dalam mazhab fiqh pun telah berlaku zaman dulu, zaman banyaknya mazhab, kemudian zaman taklid berlakunya perpecahan di kalangan umat Islam, zaman para sahabat juga berlaku salah faham. Jadi perkara itu memang biasa berlaku dalam sejarah manusia itu sendiri. Kan Allah Ta'ala menciptakan manusia tu adanya ikhtilaf. Maksudnya manusia ni bukan diciptakan semua sama saja seperti robot. Tapi manusia ni ada perbezaan dan ikhtilaf di kalangan mereka. Wala yazaluna mukhtalifin. Mereka ni sentiasa melakukan ikhtilaf. Jadi perkara itu adalah biasa. Bahkan sebenarnya itu adalah merupakan ujian Allah Ta'ala. Wa kadzalika ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Allah Ta'ala menjadikan perbezaan kita ni sebagai satu fitnah, sebagai satu ujian. Nak tengok siapakah yang bersabar, siapakah yang dapat mengatasi perbezaan tersebut dengan cara yang baik. Maka di sini kalau kita melihat dalam Al-Quran, Allah Ta'ala telah menggariskan kepada kita banyak cara bagaimana untuk kita menjaga perkara tersebut daripada berlakunya perbalahan, pertembungan tersebut menyebabkan masalah-masalah yang besar. Kalau kita lihat pada zaman sahabat, bila pada zaman Nabi SAW sendiri, kita lihat tadi contoh yang telah diberikan oleh Profesor Al-Yasa, bagaimana para sahabat berbeza di dalam memahami perintah Nabi SAW ataupun larangan Nabi SAW, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraizah. Jangan kamu solat asar, siapa pun jangan kamu solat asar kecuali Bani Quraizah. Dan para sahabat ada khilaf. Sebahagian memahaminya secara zahir, maknanya tak boleh kita solat kecuali di Bani Quraizah sahaja. Ini pahaman zahiri, mazhab zahiri memang dah ada. Jadi sebahagian sahabat dia tidak solat, maksudnya walaupun dah keluar waktu asar dah habis dah, baru dia solat. Sebab apa? Berpegang kepada zahir hadis tersebut. Ada pun sebahagian yang lain mereka memahami maqasidnya. Nabi SAW bukan bermaksud melarang jangan solat, tapi maksud dia supaya bersegera solat, bersegera sampai pergi ke Bani Quraizah. Maka mereka memahami kita solat pada waktu yang Allah Ta'ala telah tetapkan dan kemudian kita meneruskan perjalanan ke Bani Quraizah. Maka itu adalah pahaman. Dia nak ceritanya khilaf itu berlaku, tetapi bagaimana kita melihat Nabi SAW menyelesaikan, iaitu Nabi SAW tidak mengatakan kamu salah, kamu benar. Nabi SAW terima dua-dua sekali. Jadi yang ini yang perlu kita lakukan, iaitu menjaga ukhuwah di kalangan umat Islam itu maqasid yang lebih besar. Betul Allah Ta'ala menyatakan, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Innama tu dia hasr. Orang Islam ni semuanya adalah saudara kita. Maka tanggungjawab kita adalah islah. Fa aslihu baina akhawaykum. Hendaklah kita melakukan islah, pendamaian. Bila kita lihat orang Islam bergaduh dan sebagainya, hendaklah kita damaikan. Yang ini yang perlu kita lakukan. Sebab itu kalau kita lihat dalam surah Hujurat ini, bagaimana Allah Ta'ala meletakkan garis panduan bagaimana untuk kita menjaga persaudaraan tersebut. Kerana kebanyakannya berlaku sebab kita tak jaga prinsip-prinsip ini. Antaranya Allah Ta'ala sebut, la yaskhar qaumun min qaumin. Jangan kita menghina orang lain. Bila kita khilaf, kita hina orang lain, bodoh orang lain, jahil orang lain, tak faham, aku saja yang baik. Jadi ini yang menjadi masalahnya bila kita tidak menjaga prinsip dalam kita berkhilaf. Bila kita nak khilaf tak ada masalah. Memang manusia diciptakan berbeza. Tetapi perlu kita mengikut dawabit, mengikut prinsip bagaimana untuk kita khilaf. Maknanya jangan sampai kita menghina orang lain, umat ataupun saudara-saudara kita yang lain. Sebab itu juga Nabi SAW mengatakan la fadla lil arabi ala al-a'jami illa bittaqwa. Tak ada beza pun. Yang beza adalah ketakwaan kita. Kepatuhan kita pada Allah Ta'ala, itulah yang bezakan. Bukan sebab aku ni mazhab ini, maka aku lebih baik. Allah Ta'ala kira takwa kita betul ke kita buat apa amalan kita, iaitu yang Allah Ta'ala akan berikan, mana menilai kita mengikut ketakwaan kita. Jadi sebab itu juga dalam ayat tadi Allah Ta'ala mengatakan antara cara untuk kita khilaf ini adalah jangan kita sampai menghina saudara kita yang lain. Itu adalah tidak dibenarkan. Ataupun kita memberikan kepadanya lakab-lakab yang tidak baik. Mana lakab yang tak sesuai. Mana ini juga adalah tidak dibenarkan. Itu jaga bagaimana kita nak menjaga khilaf yang berlaku di kalangan umat Islam juga. Dan juga hendaklah kita tidak membuat
perkara-perkara yang menyebabkan, mengaibkan dia, memberikan makna apa sahaja yang boleh meruntuhkan maruah dia, kita khilaf tapi kita jaga persaudaraan. Itu yang dimaksudkan tadi, menjaga fa aslihu baina akhawaikum itu adalah merupakan syiar yang patut kita berikan pada masyarakat kita, kerana trend masyarakat kita ni dia nak bergaduh saja, bukan ada apa pun. Jadi yang ni yang kita kata pendamaian itu adalah maqasid syarak. Kita mendamaikan, islah zatul bain, mendamaikan di antara dua yang bergaduh ni, antara maqasid yang besar, menjaga ukhuwah Islamiyah yang dituntut oleh syarak. Walaupun mungkin kita rasa kita ni memang betul dah, pandangan kita, mazhab kita betul, tetapi syarak tu lebih patut kita dahulukan. Sebab itu Allah Ta'ala menjadikan kehidupan kita ni banyak ujian. Ayyukum ahsanu amala, siapakah yang paling baik? Mana bukan yang paling betul, yang paling baik. Siapa yang paling baik? Mungkin kamu betul dah, tapi siapa yang paling baik amalannya? Siapa yang paling elok baiknya? Wattabi'u ahsana ma unzila, kita ambil yang paling elok, yang paling baik yang Allah Ta'ala turunkan. Sebab itu kita lihat dalam Quran banyak konsep kemaafan. Wa'fu wasfahu, hendaklah kamu maafkan. Huwa aqrabu littaqwa, dalam ayat yang lain. Afu ni memaafkan. Mana kita tahu orang tu salah tapi kita maafkan. Dia mencaci kita, memburukkan nama kita, kita maafkan. Itu adalah konsep Islam yang besar. Jadi kalau umat Islam menjaga perkara-perkara ini, insya-Allah tak ada masalah dalam bab khilaf. Tapi bila kita tak menjaga adab-adab khilaf ini yang kita risau dan kita bimbang, kita takut banyak berlaku. Sama ada mungkin di kalangan para ulama'nya, di kalangan para penuntut ilmunya berlaku apabila mereka tidak menjaga adab ikhtilaf ini, yang merupakan kita kata di antara maqasid yang besar dalam Islam, iaitu menjaga ukhuwah. Kalau kita lihat juga dalam Al-Quran, banyak contoh-contoh yang diberikan. Tengok para nabi, contohnya Nabi Musa dengan Nabi Harun alaihissalam, ketika Nabi Musa mengatakan kepada Nabi Harun minta jaga Bani Israel, kemudian Bani Israel pergi sembah lembu pula. Pada ketika itu yang dibuat oleh Samiri. Ketika Nabi Musa datang tengok Bani Israel dah jadi sesat, sembah lembu pula. Pada ketika itu Nabi Musa bertanya kepada Nabi Harun, macam mana, apa boleh berlaku ni, kenapa kamu tak dengar apa nasihat aku? Maka di sini kata Nabi Harun, inni khasyitu an taqula farraqta baina bani Israel wa lam tarqub qawli. Aku takut kamu kata aku telah mempecah belahkan Bani Israel. Menjaga ukhuwah, menjaga umat itu adalah lebih utama daripada kita menjaga mazhab kita, menjaga maruah kita, menjaga perkara yang lain. Maknanya kita menjaga ukhuwah yang Allah Ta'ala berikan pada kita ni, umat Islam ni adalah saudara kita yang lain, itu adalah akhi kita. Maksudnya sama-sama kita menyembah Allah Ta'ala, kita beriman kepada Allah Ta'ala, kita beriman pada Nabi SAW, kita kiblat kita adalah Kaabah, sama saja. Jadi kita, orang lain tu yang kita berbeza dengannya adalah saudara kita. Maka itu yang perlu kita jaga lebih daripada kita menjaga perkara-perkara yang lain. Jadi kita nak khilaf, kita sebut tadi, tidak menjadi masalah, tetapi hendaklah kita menjaga peraturan, prinsip, adab-adab dalam kita berkhilaf. Dia banyak lagi lah kalau kita melihat ulama' telah membincangkan masalah dan bagaimana perlu kita menjaga adab-adab kita. Mungkin itu setakat itu dulu yang dapat kita kongsikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahsanallahu ilaikum ya Doktor. Masya-Allah, kalam jamil jiddan. Terbaik. Fa aslihu baina akhawaikum, tuh dia punya titik pertemuan tu, ataupun turning point. Fa aslihu baina akhawaikum, maqasid tertinggi di dalam agama. Apa pun kamu nak katalah, tapi jaga, kan? Kena jaga persaudaraan di antara kamu. Pun begitu dalam menjaga mesti kena ada ketegasan, tuan-tuan dan puan sekalian, insya-Allah. Jangan duk main jaga saja doktor, tiba-tiba main hak ni dia duduk dakwa ikut cara dia, hak ni ikut dakwa cara dia, tak ada penyelesaian, tu pun tak bagus juga. Insya-Allah kita menjaga keseimbangan tapi jangan menggadaikan yang lebih utama daripada yang lainnya, insya-Allah. Baik, juga kita nak tanya pandangan daripada Prof berkenaan dengan isu semasa yang berlaku ni. Prof, Dr. Aliasa, alhamdulillah, barakallahu fikum. Sekarang ni dunia sedang semua merasa lumpuh satu dunia, Prof. Kita diancam ataupun diuji dengan wabak COVID-19.
Walaupun begitu ada jugalah dakwan-dakwan sumbang yang mengatakan ini adalah teori dia punya tak nak setuju dengan qadar dan qada Allah SWT tentukan kepada kita ni, dia mulalah masuk teori-teori konspirasi dan sebagainya. Itu kita tak apalah, kita tolak tepi. Walau bagaimanapun kita tengok benda ni waqi'i, berlaku di sekitar kita. Dan mungkin Prof boleh bagi sedikit pandangan bagaimana maqasid memainkan peranan dalam membendung situasi yang agak pincang ini dalam masyarakat kita semua. Persilakan Prof. Baik, terima kasih saudara moderator. Ya, pada bagian akhir ini ya saya tadi menarik apa yang disampaikan oleh saudara moderator, oleh saudara Amir, bahwa COVID ini itu waqi', ya, jadi itu fakta, itu realitas yang ada di tengah masyarakat kita. Ya mungkin asalnya bisa konspirasi itu tidak terlalu penting, tapi yang penting ini sudah waqi' dia, ini sudah ada di tengah masyarakat kita. Untuk menghadapi ini, kalau kita kembali ke maqasid, di situ ada hifzuddin, ada hifdzun nafs. Ini yang dua yang pokok. Ya mungkin juga hifzul mal juga ada, hifdzun nasal juga ada. Tetapi saya merasa dua ini yang perlu kita perhatikan, itu hifdzun nafs dengan hifzuddin. Jadi penyakit atau wabah yang sekarang ada, kalau kita tidak jaga, itu bisa mengancam, ya, bisa memangsa nyawa, ya, bisa menyebabkan orang menjadi korban, bisa meninggal dunia. Itu satu. Kalau tidak meninggal dunia, kalau kita harus bawa ke hospital, bawa ke rumah sakit, itu biaya yang kita keluarkan besar sekali. Kita mesti, ya kalau kami di Indonesia ini vaksin, ya itu sama, saya rasa di Malaysia juga harus ada imunisasi, harus ada vaksin, dan ini juga mahal sekali harganya. Tetapi vaksin bukan bagian dari pengobatan, itu bagian dari pencegahan, ya, jadi bagian dari upaya menghindari penyakit. Nah, saya rasa untuk menjaga nyawa, kita harus menghindarkan diri dari penyakit ini. Itu maqasid. Lalu maqasid menjaga nyawa ini seberapa jauh, seberapa dalam bisa kita gunakan. Kita kembali, kalau seperti tadi bertembung atau berbenturan, apakah kita menggunakan maqasid untuk menjaga nyawa, ini akan berbenturan dengan maqasid menjaga agama pada tingkat yang sama. Jadi kalau umpamanya kita sebut, kalau seperti di Tanah Haram, dilarang pergi ke Masjid Haram beramai-ramai, dan kalaupun datang ke Masjid Haram, ya sebelum diubah kemarin, itu harus mengatur saf secara jarang-jarang, ya, itu tidak normal. Apakah saf yang jarang, tidak pergi ke masjid, itu sudah sampai kepada merusak agama? Nah, kalau umpamanya ini merusak agama, maka ada yang tidak sejalan antara hifzuddin dengan hifzun nafs. Tetapi kalau kita perhatikan hadis-hadis Nabi, maka apa yang disebutkan yang kita anggap sebagai agama dalam menghadapi COVID, umpamanya saf salat yang jarang-jarang, itu tidak merupakan inti dari agama. Jadi malah saya bisa membaca, tidak ada ulama yang saya baca yang menyatakan bahwa saf yang jarang menjadikan salat berjamaah itu tidak sah. Yang ada saya baca itu tidak sempurna. Itu tidak seperti yang disunnahkan oleh Rasulullah dalam keadaan biasa. Ini dalam keadaan biasa. Tapi dalam keadaan tidak biasa, tentu hal ini bisa kita ubah untuk menyelamatkan nyawa, atau paling kurang untuk menjaga agar kita tidak jatuh sakit yang kemungkinan itu ada. Lalu bagaimana mengetahui kemungkinan akan sakit? Bagaimana mengetahui seberapa banyak kita akan menderita?
Saya merasa dalam masalah ini seperti dianjurkan oleh Asy-Syatibi dan beberapa yang lain, kita menggunakan istiqra. Ya, yang kita istiqra di sini bukan ayat Al-Quran dan hadis, tetapi masyarakat. Kita melakukan istiqra, melakukan induksi, melakukan mencatat angka-angka statistik, berapa banyak orang yang menderita karena COVID, berapa banyak biaya yang harus kita keluarkan, berapa yang meninggal dunia, berapa yang selamat. Nah, jadi dengan angka-angka statistik ini, ya, dengan statistik ini kita bisa tentukan bagaimana tingkat daruriyat, bagaimana tingkat perlindungan yang mesti kita berikan, yang mesti kita ambil untuk melindungi masyarakat, melindungi kerajaan, ya, melindungi negara, dan juga melindungi bangsa-bangsa lain di luar daerah kita. Nah, jadi menurut saya menggunakan maqasid di sini untuk contoh COVID itu memanfaatkan pengetahuan ilmiah, memanfaatkan penjelasan-penjelasan yang diberikan oleh dokter-dokter, tenaga kesehatan yang ada di hospital, orang-orang yang ahli tentang perobatan. Kita dengar mereka, lalu penjelasan mereka yang kita gunakan sebagai maqasid untuk menyelamatkan nyawa ataupun menyelamatkan agama dan juga menyelamatkan harta. Nah, jadi maqasid di sini kita mengetahui maqasidnya itu dari pengetahuan ilmiah. Dan kemudian kita menafsirkan ayat-ayat dan hadis-hadis secara maudhu'i, ya, secara istiqra' maknawi. Tidak lagi satu ayat, tidak lagi satu hadis, tapi kita harus membaca hadis ini, kita kumpulkan sebagai satu kesatuan. Nah, ini yang saya maksud dengan tafsir maudhu'i. Nah, jadi dari ini kita ambil apa kesimpulan umum kita, ya, apa kuliah yang kita ambil dari ayat-ayat ini semuanya. Nah, dan ini yang akan kita pakai untuk menyelesaikan kasus atau hal-hal yang terjadi di tengah masyarakat kita. Nah, hadirin hadirat para pendengar yang budiman, para penonton di mana saja ikut dalam acara ya, karena ini jauh sekali ya, Ustadz Ahmad Mifak ada di Tanah Haram, saya sendiri ada di Aceh, Indonesia, ya ini Saudara Amir ini ada di Perlis, Malaysia, ya tentu ini jarak yang jauh sekali dari segi tempat, tapi alhamdulillah dengan teknologi kita bisa berkumpul pada wadah ini. Dan ini contoh bagaimana kita memanfaatkan pengetahuan ilmiah untuk meningkatkan kualitas pengetahuan kita, untuk meningkatkan ukhuwah di antara kita, dan mudah-mudahan Allah juga memberikan keredaannya kepada kita, mencatat apa yang kita lakukan ini sebagai amal yang baik, ya, sebagai ibadah untuk bertaqarrub kepadanya. Nah, jadi barangkali demikian yang saya bisa sampaikan ya di penghujung pertemuan ini, bahwa maqasid pada masa sekarang untuk kita manfaatkan masih perlu disempurnakan. Jadi penjelasan-penjelasan yang ada belum praktis ya untuk langsung diamalkan. Kita mengamalkan maqasid masih mesti mengaitkannya dengan metode lain, dengan manhaj lain, terutama manhaj lughawiyah. Kita masih belum bisa menjadikan maqasid ini sebagai manhaj atau sebagai tarik yang berdiri sendiri. Kemudian untuk bisa menjadikan maqasid sebagai tarik yang berdiri sendiri, tarikah yang berdiri sendiri, ya kita harus memanfaatkan pengetahuan ilmiah, apakah itu mantiknya, apakah itu pengetahuan lain seperti filsafat ilmu, ya, jadi filsafat pengetahuan ilmiahnya ataupun yang lain-lain. Jadi insya Allah dengan demikian nanti maqasid akan bisa kita gunakan sebagai bagian dari upaya kita memahami maksud-maksud Allah menurunkan syariatnya kepada kita. Saya kembalikan kepada moderator, mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya juga memohon maaf sekiranya penjelasan saya ada yang kurang dapat difahami atau ada yang dianggap tidak pada tempatnya. Untuk ini ya sama-sama kita saling memaafkan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalam ra'i, ahsanallahu ilaikum ya Profesor. Alhamdulillah. Sedikit penerangan yang diberikan bersifat semasa dan waqi'i yang diberikan oleh Profesor sebentar tadi berkenaan dengan aplikasi maqasid dalam kita nak mendepani wabak COVID-19 yang ada di sekitar kita pada hari ini. Dan juga Prof dah bagi kesimpulan siap-siap tadi. Maknanya maqasid ini satu perkara ataupun ilmu yang perlu dilengkapkan insya-Allah dalam perjalanan seharian kita, praktikal kita. Masih ada lagi perkara-perkara yang boleh kita tambah baik dari sudut pemahaman kita, dari sudut praktikal kita terhadap ilmu maqasid, khazanah yang Allah Ta'ala wariskan kepada umat ini semua insya-Allah. Baik, untuk yang terakhirnya dalam pertemuan harmoni dan juga pertemuan yang diradai Allah SWT pada pagi ini, saya jemput Profesor Madya Dr. Ahmad Wifaq untuk berikan sedikit kesimpulan berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini, keseimbangan al-maqasid asy-syar'iyyah dalam membina keharmonian sosial masyarakat, dan seterusnya insya-Allah kita akan gulungkan perbincangan kita pada hari ini. Dipersilakan doktor. Terima kasih, barakallahu fiik. Jadi sebagai kesimpulannya, di sini saya ingin membawa satu kaedah maqasid syariah yang disebutkan oleh Imam Asy-Syatibi dalam kitab Al-Muwafaqat, iaitu al-maqsidus syar'i ikhrajul mukallaf an da'iyati hawah hatta yakuna 'abdan lillahi ikhtiyaran kama huwa 'abdun lillahi ittirara. Di mana Imam Syatibi menyatakan bahawa antara maqasid syariah yang besar adalah mengeluarkan mukallaf daripada mengikut hawa nafsu dia. Kan banyak perkara yang berlaku kepada manusia apabila mereka mengikut hawa nafsu, inilah menyebab berlakunya ketidakseimbangan dalam masyarakat, dalam keharmonian. Setiap orang ikut apa yang dia hendak. Maka maqasid syarak adalah mengeluarkan manusia daripada mengikut hawa nafsu. Ikhrajul mukallaf an da'iyati hawah. Daripada dia ikut kepada kehendak nafsunya. Sebab itu kalau kita lihat juga Allah Ta'ala menyatakan bahawa Nabi SAW, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi SAW dia sampaikan wahyu, bukan dia mengikut nafsu. Jadi ini yang perlu kita amalkan dalam kehidupan kita. Maknanya hendaklah kita keluar daripada mengikut hawa nafsu kita, kita kembali patuh pada Tuhan kita, kepada kehendak Tuhan kita. Maka itu adalah maqasid. Jadi Imam Syatibi menyatakan tadi, maqasid yang besar dalam Islam adalah mengeluarkan mukallaf daripada mengikut hawa nafsu hatta yakuna 'abdan lillahi ikhtiyaran, sehingga dia menjadi seorang mukallaf, seorang manusia yang menjadi hamba pada Allah Ta'ala secara ikhtiari. Maksudnya dia sendiri nak jadi hamba Allah Ta'ala. Walaupun pada hakikatnya kita ni semua hamba Allah Ta'ala. Sama ada kita mengaku ataupun tidak, makna orang yang kufur ataupun beriman, kita semua adalah hamba Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala nak kita ni mengakui kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka itu adalah di antara maqasid yang besar yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita untuk kita meneruskan perjalanan kita, dan juga untuk kita menjaga keharmonian dalam masyarakat kita adalah dengan kita patuh kepada perintah Allah Ta'ala, menjauhi segala larangannya. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia, yang paling Allah Ta'ala kira adalah orang yang paling bertakwa, orang yang paling berpegang kepada agama Allah Ta'ala, berpegang kepada perintah Allah Ta'ala dan menjauhi larangannya. Maka mereka inilah yang Allah Ta'ala berikan ganjaran yang tinggi. Maka inilah yang perlu kita jadikan maqasid kita dalam kehidupan kita, dalam kita menjaga keharmonian masyarakat kita, adalah patuh pada Allah Ta'ala dengan hati kita, dengan jiwa kita, dengan badan kita, percakapan kita, lisan kita, perbuatan kita, apa sahaja kita lakukan, hendaklah kita bertakwa pada Allah Ta'ala dengan konsep juga yang kita tahu, konsep ihsan. An ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Maknanya kita menjadi hamba Allah Ta'ala dalam keadaan sama ada kita seolah-olahnya nampak Allah Ta'ala ataupun kita mengetahui bahawa Allah Ta'ala sentiasa melihat kita. Maka inilah di antara maqasid
yang boleh kita jaga dan kita amalkan dalam kehidupan kita. Maka itulah secara ringkasnya kesimpulan yang dapat disimpulkan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit daripada Ayahanda Prof untuk kalam akhir kita pada hari ini, insyaAllah. Baik, terima kasih. Ya, alhamdulillah kita sudah berbincang ya, tadi sudah ada 3 pusingan ya. Jadi untuk penutupan ini, untuk penggulungan ini ya, saya ingin sekarang ini kita menganggap maqasid itu sebagai metode alternatif yang bisa kita gunakan untuk mengatasi berbagai permasalahan yang ada di tengah masyarakat kita, agar umat Islam bisa lebih memahami syariat Allah Subhanahu wa taala, lebih mudah mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, dan juga di bawah naungan syariat yang dipahami dengan cara baru ini tadi, umat Islam bisa mengejar ketertinggalannya dalam kehidupan di dunia ini ya. Jadi saya menyatakan kehidupan di dunia, karena kehidupan di akhirat itu kita tidak perlu berbicara, insya Allah kita berada di depan. Tetapi kan kita tidak hanya menuju ke akhirat, kita juga perlu kesejahteraan di dunia ini seperti yang kita doakan ya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi untuk ini ya, saya merasa seperti tadi saya katakan, kita masih perlu bekerja lebih keras lagi, perlu belajar lebih banyak lagi, sehingga maqasid sebagai konsep ya, sebagai tasawur, sebagai tariqah, sebagai minhaj untuk istiqra, untuk istimbat hukum, ini betul-betul bisa kita gunakan memenuhi persyaratan-persyaratan ilmiah yang kita sepakati. Jadi tidak hanya sekedar pendapat-pendapat ya yang tidak bisa kita uji. Untuk ini tentu perlu waktu dan perlu kesungguhan kita. Jadi barangkali demikian yang saya sampaikan ya. Sekali lagi saya mohon maaf sekiranya ada yang tidak pada tempatnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya, saya kembalikan kepada moderator. Terima kasih kepada Ustadz Amir ya selaku moderator. Terima kasih kepada Ustadz Ahmad Nifaq dan juga ini dari Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Perlis yang sudah merancangkan dan menjalankan kegiatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Alhamdulillah kita dah sampai ke penghujung rancangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya pasti tuan-tuan dan puan-puan pun tak rasa tak nak lepaskan lagi ni, tak nak tekan butang stop lagi ni. Dr. Prof kan. Sebab ada lagi perbincangan-perbincangan lanjutan yang bakal kita rasa nak tahulah berkenaan dengan maqasid syariah, sebab dia memang kehidupan kita bermatlamat. Mana ada orang tak hidup tak bermatlamat kecuali orang yang tidur saja ataupun orang yang tidak ada nyawa bagi dia. InsyaAllah sekali lagi saya bagi pihak majlis terutamanya yang menganjurkan ini, Jabatan Mufti Negeri Perlis dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Perlis, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, dan juga kru-kru multimedia yang bersama dengan kita menjayakan pada pagi ini. Sekali lagi ucapkan ribuan terima kasih, banyak-banyak terima kasih kepada kedua-dua orang panelis kita pada hari ini. InsyaAllah yang bahagia Dr. Prof. Madya Dr. Ahmad Wifaq, umrah maqbulah wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa 'audatan mubarakatan insya-Allah. Datang sana fi du'aikum salih insya-Allah. Dan juga kepada ayahanda Prof. Dr. Al-Yasa Abu Bakar, mudah-mudahan ada lagi diskusi bilateral macam ni kan, berkonsep dua hala. Mudah-mudahan ada pencambahan tasawur kita terhadap agama itu tidaklah terlalu menumpu kepada di mana kita ada sekarang ni, bahkan ianya boleh dicambahkan, boleh diperkembangkan lagi mata pandangan kita ke dunia luar, dan juga boleh mengembalikan kita ke zaman silam, zaman kegemilangan Islam insya-Allah. Dan sekali lagi saya mohon kemaafan sekiranya seandainya sepanjang mengemudikan acara ni ada banyak kesalahan dan memang tentulah banyak ketelanjuran bahasa apa semua, kita minta maaf. Dan sama-samalah kita sudahi majlis kita pada tengah hari dan juga pagi yang mulia ini dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanallah.
Benda indah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.